Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri. Bugün dekabrniñ on yedisi, salı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Devlet seviyesinde tanıma Ukraina Yuqarı Radası Plast milliy skaut teşkilâtı aqqında qanun qabul etti. Qanunnıñ evelki metinini prezident vetoladı, o, vesiqa tek Plast içün imtiyazlar közde tutqanınen razı olmadı, çünki Ukrainada bu kibi teşkilât bir dane degil. Ence devlet bütün skaut areketlerini tanıy ve devlet ve kommunal hızmetlerden imtiyazlı faydalanmağa izin bere, amma para ayırıp berüvni közde tutmay. Bütün Plast içün bu tarihiy bir kün, 100%. Plast tanıldı, buña quvanamız. Bu sadece skaut teşkilâtı degil, bu Ukraina teşkilâtı, Ukraina mustaqilligini yaratmağa yardım etken teşkilât. Para berüv aqqında qanun leyhasında şimdilik söz ketmey. Özümiz bunen oğraşacaqmız. Şimdi para toplamaq içün kampaniya çalışa. Yani para biz içün eñ müim degil edi. Biz devlet ve adamlar bizni tanığanını istey edik. Devlet seviyesinde tanıma Ukraina Yuqarı Radası Plast milliy skaut teşkilâtı aqqında qanun qabul etti. Qanunnıñ evelki metinini prezident vetoladı. O vesiqa tek Plast içün imtiyazlar közde tutqanınen razı olmadı, çünki Ukrainada bu kibi teşkilât bir dane degil. Devlet bütün skaut areketlerini tanıy ve devlet ve kommunal hızmetlerden imtiyazlı faydalanmağa izin bere, amma para ayırıp berüvni közde tutmay. Ukraina prezidenti ekinci kün Azerbaycanda resmiy ziyarette. Volodımır Zelenskıy Azerbaycan devlet başı İlham Aliyevnen endi körüşti. Resmiy merasim prezidentniñ barğağı yanındaki meydanda olıp keçti. Zelenskıy Aliyevni Ukrainağa ziyaretke kelmege davet etti. Körüşüvden soñ devlet başları Ukraina ve Azerbaycan şeerleri arasında ticaret, iqtisat, ilmiy-tehnikiy ve medeniy saalarda işbirlik aqqında protokollar imzaladı. Aqşam ise prezidentlerniñ iştiragınen Ukraina-Azerbaycan biznes-forumı olıp keçti. Ukraina підтримує реалізацію проєкту. Ukraina Cenübiy gaz taşuv koridorı leyhasınıñ amelge keçirilüvine qol tuta. Bugün Avropağa gaz teslimatı içün onıñ keñleştirüv fırsatlarını ögrenmege añlaştıq. Bundan ğayrı, memleketimizniñ tranzit qabiliyetini arttırmaq añlaştıq. Bunı yapmaq içün halqara aviatsion, avtomobil ve demiryol taşuvlarınıñ faalleştirilüvi aqqında keliştik. Ukraina Rusiyege qarşı dava açmağa azırlana. O, Qırım deñiz limanlarındaki mal-mülk içün tazminat ödelmesini talap etecek. Amma bu yarımadanıñ işğal etilmesi içün zararlarnıñ eñ azı. Yük ğaybı ve Keriç köprü quruluvından soñ Azaq deñiziniñ eñ büyük limanlarından birisiniñ alın bugünde nasıl olğanı aqqında nevbetteki levhamızda. Mariupol limanına börtük qabul etmege azırlanalar. Elevator quruluvı eñ qızğın vaqıtta. Onı baarde işletip başlamağa niyetleneler. Terminalnı Qırım ve Donbass işğali sebebinden alışılğan yükler dönümi eksilgen soñ qurıp başladılar. Mnogiye predpriyatiya. Bir çoq madencilik işhaneler o bir tarafta qaldı, Yenakiyevo, Alçevsk, Makeyevka, Donetsk. Kömür ihrac etken bütün kömür havzası da o bir tarafta qaldı. Glinşikler ise Mıkolayiv limanına bara. Rusiye tecavuzınıñ beş yılı içinde liman 200 million dollar ğayıp etti. Keriç köprü quruluvı tek eñ azından 25 millionlıq zarar ketirdi. Porâdka 140 sudov. Suv üzerindeki kenarnıñ yüksekligi sebebinden Mariupol limanına 140-qa yaqın gemi kirip olamay. Bundan ğayrı, Keriç boğazını keçken vaqıtta gemilerniñ çoq vaqıtqa toqtatılması, Azaq deñiziniñ limanlarına ketken er bir gemi Rusiye Federal telükesizlik hızmetiniñ sıñırcıları tarafından daima teşkerile. Aynı zamanda, işğal etilgen Qırımnıñ qapalı limanlarına yasaq olğanına baqmadan, çetel gemiler kirmege devam ete. Beş yıl içinde Devlet sıñır hızmeti biñge yaqın bozucını saydı. Bu malümatnı em özümiz, em de diger qanun qoruyıcı organlarnen beraberlikte toplaymız. Bu kibi gemi Devlet sıñır hızmeti mesüliyetli olğan mıntaqada peyda olğanda, o zaman biz onı toqtatıp, teşkerip olamız ve mesüliyetke çeke bilemiz. Gemi saipleri de kirmege mümkün olmağanını añlay, AIS sisteması söndüreler, bunıñ içün Qırımda olğanlarını belgilemege ve tasdıqlamağa qıyın ola. Qırım Muhtar Cumhuriyeti prokuraturası bildirgenine köre, beş yıl içinde tek 46 gemini cereme ödetmege nasip olğan. Bu soñra Ukraina suvlarına kirgen gemiler, bir qaç danesi tevqif etildi. Mahkeme diñlevleri daa devam etmekte. Eger 2014 senesi bu Bulğaristan, Yunanistan, Seyşela ve Marşalov adaları bayraqları altındaki gemiler olsa, şimdi bu Rusiye, Liviya, Suriye bayraqları altındaki gemiler. Ukraina deñiz limanları müdiriyeti Rusiyeden olğan zararlarını ivaz etmege talap etecek. İşğal etilgen yarımadanıñ beş limanında ğayıp olğan devlet mal-mülküniñ fiyatı 50 million dollarlıq teşkil ete. 49 öldürildi, 389 tevqif etildi, 57 esirge alındı. Bu Reportörı bez granits halqara teşkilâtınıñ yıllıq esabatında yayınlanğan 2019 yılınıñ malümatı. Teşkilâtta qayd ettiler, bu sene öldürilgen jurnalistlerniñ sayısı 2003 senesinden başlap Eñ az, eñ çoq media hadimleri Çin, Mısır ve Saud Arabististanda azlıqtan marum etilgen. Esabatta ukrain jurnalisti Stanislav Aseyev de añıla. O, Donetskte yaşap, ukrain gazetaları içün malümat azırlay edi. 2017 senesi boyevikler onı tuttılar ve ukrain mahsus hızmetleri içün çalışqanını aytmağa mecburladılar. DNR-niñ işğal başlıqları ukrain jurnalistini on beş yıl apis cezasına mahküm etti. Ukraina ve Rusiye arasında gaz aytışmalarınıñ soñki basamağı dekabrniñ on doquzında olıp keçecek. Bu aqta Avropa komissiyasınıñ reis muavini Maroş Şefçoviç Twitterde yazdı. Gaz mevzusı Normandiya dördü sammiti vaqtında da muzakere etildi. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıynıñ fikrince, Rusiye gazınıñ Avropağa tranziti boyunca yañı añlaşma ve Ukrainanen on yılğa muqavele tizilmesi ola bilir. Elâk olğanlar on üç biñden ziyade, yüzden ziyade siyasiy mabüs, Veteranlar nazirligi başı Oksana Kolâda Nyü-Yorkta Birleşken Milletler Teşkilâtı Baş Assambleyasınıñ Oturışında Ukraina şarqındaki gumanitar felâket ve işğal etilgen Qırımdaki vaziyet aqqında aytıp berdi. Öz çıqışında Oksana Kolâda Rusiyeniñ işğal başlıqları zapt etilgen bölgelerde insan aqlarını bozğanı ve Ukrainanıñ medeniy mirasını yoq etkeni aqqında hatırlattı. O, acele gumanitar yardım yerine Ukraina ortaqlarınen işğal ve cenkten zarar körgen bölgeleriniñ devamlı inkişaf programmalarını azırlamaq kerek, dep qayd etti. Amerika Birleşken Devletleriniñ cenübiy-şarqiy yalısı yanında halqara suvlarda Viktor Leonov Rusiye istihbarat gemisi telükeli areketler yapa. Bu aqta CNN haber ete. Televizion kanalınıñ malümatına köre, Rusiye gemisi endi bir qaç kündir Cenübiy Karolina ve Floridanıñ yalıları yanında qalmaqta. Onıñ tam koordinatorlarını belgilemege tırışqan diger gemilerniñ talaplarına cevaplanmay, bu malümat etraf yaramay körüngeni sebebinden qazalar olmaması içün kerek. Birleşken Devletler yalı muafazası açıq deñizge çıqqan er kesni Rusiye gemisi ve telükeli areket tarzı aqqında ögünden aytalar. Pentagon, Viktor Leonov gemisinden uzaq olmağan yerde USS Mahan Amerika eskadron mina taşıyıcısı bulunğanını bildire. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar, inşallah, körüşkence.